Di adiós a los ronquidos. Los ronquidos son uno de los grandes problemas que perturban el correcto descanso de la persona afectada y, frecuentemente, el de su cónyuge. Este trastorno del sueño es muy habitual, un 74% de la población es roncadora. Pero aunque sea usual, tenemos que tener en cuenta que los ronquidos pueden afectar a nuestra salud. ¿Por qué se ronca? Los ronquidos son un fenómeno acústico molesto que se produce porque al respirar cuando dormimos las vías respiratorias están parcialmente cerradas y el aire no puede pasar fácilmente por ellas. Al dormir, los músculos de nuestra mandíbula se relajan, y tanto la mandíbula inferior como la lengua caen hacia atrás. Este hecho provoca que quede menos espacio libre en las vías respiratorias superiores. También puede ser debido a una obstrucción por exceso de grasa en esa zona, o acumulación de mucosidad. Remedios para los ronquidos. Los ronquidos pueden depender de distintas causas y hay factores que pueden agudizarlos, por ello cada persona debe intentar encontrar los consejos que mejor les sirvan. Reducir el nivel de estrés ya que puede actuar como potenciador del problema. En caso de sufrir sobrepeso, adelgazar hará que los ronquidos disminuyan o incluso desaparezcan. Evitar el consumo de alcohol ya que es un desencadenante de ronquidos. Si se es fumador, dejarlo. Las personas fumadoras tienen las vías respiratorias más dañadas, así que acrecientan el problema. Realizar ejercicios respiratorios. Hay ejercicios especialmente pensados para reforzar la musculatura de las vías respiratorias y el diafragma. Con esos ejercicios se logra respirar mejor, y fortalecer los conductos por donde pasa el aire, para que se mantengan más abiertos, y sea más fácil el paso del aire. Aparatos de avance mandibular. Estos dispositivos ayudan mecánicamente a mantener la mandíbula hacia adelante. Así se evita la obstrucción de las vías respiratorias por parte de esta y la lengua. Elevar la almohada. Al elevar la posición de la cabeza mientras dormimos logramos una posición en la que se favorece la respiración y el ronquido disminuye. Hay que tener en cuenta que los ronquidos puede ocultar una apnea obstructiva del sueño. Esta es una enfermedad grave en la cual la persona mientras duerme puede dejar de respirar unos instantes. Si se observase ese comportamiento hay que acudir al médico.